Il arrive parfois qu'une nuit semble plus douce que les autres. Comme si l'air lui-même avait décidé de ralentir, comme si le monde entier retenait son souffle avec tendresse, juste assez longtemps pour laisser le calme revenir. Cette nuit-là était de celles qui n'attendaient rien, qui n'exigeaient rien, et qui offraient simplement leur silence à qui voulait bien s'y déposer. Au bord d'un petit village déjà presque endormi, Élise marchait lentement sur un chemin de terre pâle. Derrière elle, les maisons basses semblaient flotter dans une brume légère, avec leurs toits sombres, leurs volets clos et quelques lueurs discrètes encore accrochées à certaines fenêtres. Rien ne bougeait vraiment. De temps en temps, une poutre craquait doucement dans une vieille façade, ou un volet remuait à peine sous le passage du vent, mais ces petits sons se fondaient aussitôt dans la paix de la nuit. Élise ne s'était pas mise en route pour fuir quoi que ce soit. Elle avait simplement senti, au fond d'elle-même, qu'elle avait besoin de marcher un peu plus loin que d'habitude, jusqu'à cet endroit dont on parlait à voix basse, sans jamais trop le décrire. Le jardin de la Lune. Certains disaient qu'il n'existait pas vraiment. D'autres assuraient qu'il se révélait seulement à ceux qui n'avaient plus envie de courir. Élise n'avait jamais cherché à savoir qui disait vrai. Ce soir, elle avait seulement suivi le besoin tranquille de s'éloigner du bruit du jour. Le chemin descendait en pente douce vers la lisière de la forêt. À sa droite, les arbres commençaient à former une bordure souple et protectrice. Leurs branches fines bougeaient lentement sous le vent, dans un bruissement si léger qu'il ressemblait presque à un souffle. À sa gauche, plus bas, on devinait la rivière. On ne la voyait pas encore très bien, mais son murmure tranquille traversait la nuit comme un fil d'eau invisible. Ce son-là accompagnait chacun de ses pas réguliers. Paisible. Presque maternelle. Élise avançait sans hâte. Sous ses chaussures, la terre gardait encore un peu de la tiédeur du jour, mêlée à la fraîcheur nouvelle que la nuit déposait sur les herbes. De chaque côté du chemin, de petites fleurs blanches presque fermées inclinaient leur tête sous la rosée naissante. Plus loin, un voile de brume s'étendait au ras du sol, si léger qu'on aurait dit un souffle oublié entre les racines et les pierres. Elle leva les yeux vers le ciel. La lune était haute, ronde sans être éclatante, douce dans sa lumière. Elle ne dominait pas la nuit. Elle l'accompagnait. Son éclat argenté glissait sur les feuillages, se déposait sur les bords du chemin, dessinait sur la rivière des reflets lents que l'on apercevait entre les troncs. À cette heure, tout semblait recouvert d'une clarté paisible, comme si la nuit avait voulu éclairer juste assez pour rassurer, jamais davantage. Plus Élise marchait, plus ses pensées perdaient leur contour. Ce qu'elle avait laissé derrière elle dans la journée, les petites tensions, les phrases inachevées, les décisions à reprendre plus tard, devenaient moins lourds, moins pressants. Rien n'avait vraiment disparu. Mais tout semblait s'éloigner un peu, comme les lumières du village maintenant presque effacées derrière la brume. Il ne restait que ses pas, la rivière au loin, le vent dans les feuilles, et cette impression curieuse qu'elle n'avait plus besoin de chercher grand-chose. Le chemin fit un léger détour entre deux vieux saules, puis se rétrécit. Là, l'air semblait encore plus calme. Les grillons chantaient doucement dans l'herbe haute, sans jamais troubler le silence. La forêt s'ouvrait par endroits, laissant passer des nappes de lumière pâle. Élise ralentit encore, presque sans s'en rendre compte, comme si la nuit elle-même lui demandait d'ajuster sa respiration au rythme du lieu. C'est alors qu'elle aperçut une forme immobile un peu plus loin. Près d'une vieille arche de pierre recouverte de lierre clair, un homme se tenait debout, les mains jointes devant lui. Il n'avait rien d'imposant. Au contraire, sa présence semblait si naturelle qu'elle donnait l'impression qu'il avait toujours été là, comme un arbre ancien ou une borne oubliée sur le bord d'un sentier. Ses vêtements sombres se mêlaient à l'ombre et la lune éclairait doucement les contours paisibles de son visage. Élise s'approcha sans crainte. L'homme inclina légèrement la tête, comme s'il l'attendait depuis longtemps sans avoir eu besoin de guetter son arrivée. « Vous avez trouvé le bon chemin », dit-il d'une voix calme. Ces mots tombèrent dans la nuit avec la même douceur que le vent dans les branches. Il n'y avait dans sa voix ni surprise, ni question, ni empressement. Élise s'arrêta à quelques pas de lui. Derrière l'arche, on distinguait un sentier plus étroit encore, bordé de pierres blanches et de feuillages argentés. Un parfum très discret venait de là, mêlé de terre humide, de fleurs nocturnes et d'herbes fraîches. « Je m'appelle Milo », reprit l'homme. « Le jardin est de l'autre côté. » Il ne dit rien de plus. Cela suffisait.
Élise regarda l'ouverture sous l'arche. Au-delà, la lumière semblait différente. Plus douce encore. Comme si le silence lui-même y avait trouvé un refuge plus profond. Le murmure de la rivière parvenait jusqu'ici, assourdi par les arbres. Les feuilles remuaient à peine. Même l'air semblait marcher plus lentement. Milo fit un pas de côté, avec une simplicité tranquille, pour lui laisser le passage. Élise sentit alors que tout ce qui l'avait accompagnée jusque-là, la route, le village, le besoin de comprendre où elle allait pouvait rester derrière elle sans difficulté. Elle prit une inspiration lente. L'air était frais, clair, délicatement parfumé. Puis elle franchit l'arche de pierre. Et, dès ce premier pas dans le jardin de la lune, le calme devint plus profond encore. Lorsqu'Élise franchit l'arche de pierre, quelque chose changea aussitôt, mais d'une manière si douce qu'il était difficile de dire exactement quoi. Ce n'était pas une transformation brusque. Rien ne s'illumina soudainement, rien ne se mit à bouger autrement. Et pourtant, l'air semblait plus calme encore, comme si chaque souffle prenait davantage de temps pour traverser le jardin. Le petit sentier qui s'ouvrait devant elle était bordé de pierres pâles, lisses et légèrement arrondies par les années. Entre ces pierres poussaient des touffes d'herbes fines, souples sous la brise. La lumière de la lune glissait sur les feuilles et les pétales, dessinant des reflets argentés qui semblaient flotter doucement dans l'ombre. Élise fit quelques pas. Sous ses pieds, la terre était souple, légèrement humide, et ses pas devenaient presque silencieux. Au-dessus d'elle, les branches des arbres formaient un voile léger qui laissait passer la lumière lunaire par petites touches. Par endroits, cette lumière dessinait des cercles clairs sur le sol, comme de petites îles paisibles au milieu des ombres tranquilles. Elle prit le temps de regarder autour d'elle. Des fleurs nocturnes s'ouvraient lentement le long du chemin. Leurs pétales blancs ou pâles semblaient capter la lumière de la lune et la retenir doucement. Certaines dégageaient un parfum très discret, presque imperceptible, qui se mêlait à l'odeur de la terre humide et des feuilles fraîches. Au loin, le murmure de la rivière continuait de glisser dans la nuit. Ce son-là ne disparaissait jamais vraiment. Il restait présent, régulier, comme un fil invisible reliant chaque partie du jardin. Élise se retourna un instant. Derrière l'arche, Milo était toujours là, immobile et paisible, mais déjà un peu plus lointain. Il ne semblait pas surveiller. Il attendait simplement, comme quelqu'un qui sait que certains chemins doivent être parcourus seuls, mais jamais dans la solitude. Alors Élise continua d'avancer. Le sentier dessinait de larges courbes entre les arbres. Chaque détour révélait une nouvelle partie du jardin. Ici, un petit bassin d'eau claire reposait entre des pierres plates couvertes de mousse. La surface de l'eau était presque immobile, seulement troublée par de minuscules ondulations lorsque le vent passait au-dessus. La lune s'y reflétait, douce et ronde, comme si elle s'était posée là pour se reposer elle aussi. Élise s'approcha du bassin. Elle observa un instant les reflets qui tremblaient lentement sur l'eau. Les branches des arbres se dessinaient à la surface, longues et souples, comme des calligraphies naturelles tracées par la nuit. Rien ne pressait. Rien ne demandait d'être compris. Elle reprit sa marche. Un peu plus loin, le jardin s'ouvrait sur une allée plus large. Des herbes hautes ondulaient doucement sous le vent. Le bruit de leurs feuilles frottant les unes contre les autres formait un chuchotement régulier, presque hypnotique. Par moments, un grillon se faisait entendre, puis se taisait à nouveau, laissant le silence reprendre sa place. Élise sentit son souffle devenir plus lent. Chaque pas semblait alléger quelque chose en elle. Les pensées qui l'avaient accompagnée plus tôt perdaient leur force. Elles ne disparaissaient pas complètement, mais elles se dissolvaient peu à peu dans la douceur du lieu. Dans ce jardin, il n'y avait rien à résoudre. Le vent passait entre les branches avec une patience infinie. La rivière murmurait sans chercher à raconter quoi que ce soit. Même la lumière de la lune semblait simplement être là, posée sur les feuilles et les pierres avec une discrétion parfaite. Le sentier l'amena bientôt près d'un petit canal d'eau claire qui serpentait à travers le jardin. L'eau coulait très lentement, presque sans bruit. Par endroits, de petites fleurs blanches se penchaient au-dessus de l'eau, leurs reflets se mélangeant au mouvement tranquille du courant. Élise s'arrêta un moment pour écouter. Le vent dans les feuilles. La rivière plus loin. Le léger passage de l'eau dans le canal. Ces sons ne formaient pas un bruit, mais une présence douce, constante, rassurante.
Elle continua à marcher le long du canal, suivant les pierres plates disposées comme un chemin discret. Peu à peu, les arbres s'écartaient légèrement, laissant apparaître un espace plus ouvert au cœur du jardin. Là, au centre, se dressait un grand arbre ancien. Son tronc large était couvert d'une écorce sombre et rugueuse, et ses branches s'étendaient largement au-dessus de l'espace ouvert. La lune passait à travers ses feuilles en dessinant des taches de lumière mouvante sur l'herbe. Au pied de l'arbre se trouvait un banc de pierre, simple et lisse, comme s'il avait été poli par les années et les nuits silencieuses. Élise s'en approcha lentement. Elle posa une main sur la surface fraîche de la pierre. Le contact était apaisant, solide, tranquille. Elle s'assit doucement. Autour d'elle, le jardin semblait respirer lentement. Les feuilles remuaient à peine. La rivière continuait de murmurer au loin. Le vent passait entre les branches de l'arbre avec une douceur presque imperceptible. Pour la première fois depuis longtemps, Élise sentit qu'elle n'avait plus besoin de chercher quoi que ce soit. Elle n'avait pas besoin de comprendre pourquoi elle était venue jusqu'ici. Elle n'avait même plus besoin de penser à la route qui l'attendrait demain. Le jardin ne demandait rien. Il offrait seulement un espace où l'on pouvait rester, respirer et laisser les choses se déposer d'elles-mêmes. Élise laissa ses épaules se relâcher. Elle appuya doucement son dos contre le tronc de l'arbre, sentant la présence calme du bois ancien derrière elle. Au-dessus d'elle, la lune continuait de glisser lentement dans le ciel. Et, au cœur du jardin de la lune, le calme devenait encore plus profond. Élise resta assise au pied du grand arbre, le dos appuyé contre l'écorce ancienne. La pierre du banc était fraîche sous ses mains, mais cette fraîcheur avait quelque chose de réconfortant, comme l'air tranquille d'une nuit d'été qui apaise doucement la chaleur du jour. Au-dessus d'elle, les branches formaient un large voile de feuilles fines. La lune passait lentement entre ses feuilles, laissant tomber sur l'herbe des taches de lumière pâle qui semblaient bouger très doucement avec le vent. Rien ne pressait. Le jardin respirait à son propre rythme. De temps en temps, une brise légère traversait l'espace ouvert, faisant frissonner les herbes et les fleurs blanches qui entouraient le tronc de l'arbre. Les pétales remuaient à peine, comme si eux aussi voulaient rester dans ce calme profond. Au loin, le murmure de la rivière continuait de couler à travers la nuit. Ce son était devenu si familier qu'il ne ressemblait presque plus à un bruit. C'était plutôt une présence constante, une sorte de respiration lointaine qui accompagnait chaque instant. Élise ferma doucement les yeux. Elle sentit son souffle devenir plus lent. Chaque inspiration apportait l'air frais du jardin, chargé de l'odeur légère de la terre humide, des feuilles et de ces fleurs nocturnes qui s'ouvraient seulement sous la lune. Chaque expiration semblait emporter un peu plus loin les dernières tensions du jour. Autour d'elle, tout restait paisible. Les feuilles de l'arbre bougeaient doucement, produisant un froissement très léger, presque comme un murmure. Par moments, un grillon chantait dans l'herbe, puis s'arrêtait, laissant la nuit reprendre sa profondeur. La lune poursuivait sa lente traversée du ciel. Sa lumière baignait maintenant le jardin d'un éclat encore plus doux, comme si la nuit devenait plus épaisse, plus protectrice. Élise sentit son corps se relâcher davantage. Ses épaules reposaient complètement contre le tronc. Ses mains s'étaient posées sur le banc sans effort. Ses pensées, elles aussi, semblaient s'être assises quelque part dans le jardin, peut-être près de la rivière, peut-être entre les herbes qui ondulaient doucement sous le vent. Il n'y avait plus rien à chercher. Plus rien à organiser. Plus rien à retenir. Le jardin de la lune semblait veiller autour d'elle avec une patience infinie. Les arbres, les pierres, l'eau qui coulait doucement, tout restait là, comme une présence silencieuse et bienveillante. Le vent passa encore une fois dans les branches. Très doucement. Très lentement. Et pendant un instant, on aurait presque pu croire que le jardin entier respirait au même rythme que la nuit. Élise laissa son souffle suivre ce rythme. Inspire lentement. Expire doucement. La rivière continuait de murmurer au loin. Les feuilles frémissaient à peine. La lune éclairait les fleurs blanches qui semblaient briller comme de petites étoiles posées sur l'herbe. Tout devenait plus calme encore. Plus tranquille. Plus profond. Le banc de pierre soutenait son corps avec une stabilité rassurante. Le tronc de l'arbre gardait derrière elle une chaleur douce, comme si la nuit avait conservé la mémoire du jour.
Et dans ce jardin silencieux, entouré par la lumière paisible de la lune et par le murmure tranquille de l'eau, Élise se laissa simplement rester là. Sans effort. Sans attente. La nuit poursuivait son chemin lent dans le ciel. Les sons du jardin devenaient encore plus feutrés. Et peu à peu, comme si le calme lui-même refermait doucement ses bras autour du monde, le jardin de la lune accompagna Élise vers un repos profond. Un repos si tranquille que même les pensées s'endormaient. Un repos où il n'y avait plus que la nuit, la lune, la rivière, et la douceur du sommeil qui venait, lentement, très lentement, se poser comme une brume légère sur le jardin.